Philadelphia, kulovolɛ die zolɛ. Alehele nwanza, nwanza, nwanza. Awulae teasevolɛ, Nyamenle ne ɛyila wɔ somaa ne ala. Nɔhalɛ Nyamenle ɛyɛ bie na mɔɔ bo adwenle ɔ nee ndelebɛ bo zo la, ɛlolɛ teasevolɛ Nyamenle ne. Eza yeva yehyɛ me nee wɔ yɛ mu nwiɔ. Yemaa dapɛne mumua ko ɛhɔ eza noko, yɛrado ye bieko deɛ a, ɛnee ɔdi kɛ yɛfa nase, yɛfa yɛwula ye duma ne anyunlunyelɛ. Ɛnɛ noko eza noko Nyamenle ane, Stephen Adom Kyei-Duah, eza noko yeva fia aleɛ nu edwɛkɛ mɔɔ le teasevolɛ ɛlolɛ Nyamenle ne, ye deɛ nu kpɔtee a eza noko ɛnɛ yebuke nuhua yeva yemaa me nee wɔ yɛ mu nwiɔ. Dapɛne mɔɔ ɛze ɔhɔ la, ɔmaa yɛnwu senti mɔɔ Nyamenle ɔtɛde Nyamenle, senti mɔɔ ɛlolɛ Nyamenle ne, still ne eza noko ɔtɛde ɛlolɛ Nyamenle. Na ɛnɛ noko, eza noko yeva ye phase 2, yeva yemaa yɛ mɔɔ yɛdo ye duma, I am the Alpha and the Omega phase 2, anzɛɛ ngyɛnu nwiɔ, medame a mele abobɔleɛ ɔ nee awieleɛ Nyamenle ne ye ngyɛnu nwiɔ. Christian ɛzonlɛ kɛmɔ Nyamenle ane Stephen Adom Kyei-Duah ɔva ɔha la le sukulu ɛhɔlɛ. Ɔlua ɛhye ati a Christ mekɛ zo ɔvale ɔkpale nu ɔyele ɛdoavolɛma mɔɔ bɛle disciples, bɛle sukuavolɛma, anzɛɛ menli mɔɔ bɛrale bɛli Christ anzi na bɛzukoale ɔ gyakɛ dudulɛ ɔ nee ye Nyamenle egyima ɛlilɛ ne. Ɔlua ɛhye ati a ɛnɛ saa ɛsɔfo ne bie gyazo kɛ ɔka Nyamenle edwɛkɛ a, ɔfa Bible ne na ɔkilehile nuhua kɛmɔ Nyamenle ane Stephen Adom Kyei-Duah mekɛ biala ɛhye ɔ nee aledwolɛ ɔgua zo na ɔtɛkilehile amaa me nee wɔ yɛ mu nwiɔ yɛanwu yɛ Christian ɛzonlɛ adenle na kenle bie fɔlɛ ɛlile amma nwolɛ la. Yɛ Nyamenle ne mɔɔ menli dɔɔnwo ne ala bɛmmu ye, yɛ nuhua dɔɔnwo ne ala ɛnva respect, ɛnva ebule, ɛnva ɛmmaa yɛ Nyamenle. Ɔlua ɛhye ati ɛnɛ ɛbanwu sonla bie la, ɛnee yɛdo Nyamenle, anzɛɛ yɛ nuhua dɔɔnwo ne ala yɛdo Nyamenle duma kɛ Nyamenle Kwame. Bie mɔ ado ye duma, Nyamenle le azɛlɛ yaba. Ɔlua ɛhye ati yɛkpogya nza zo na yɛgua nza ne aze wɔ Nyamenle ne ye duma nu. Na kɛmɔ ɛnɛ Nyamenle ane Stephen Adom Kyei-Duah ɔva ɔha la, yɛyɛ lucky kɛ Nyamenle annie yɛ ngoane anvi yɛ sa nu. Yɛ ti ɛyɛ boɛ kɛ Nyamenle annie yɛ ngoane anvi yɛ sa nu. Ɔlua duzu ati? Ɔlua kɛ ɔsia me nee wɔ yɛ mu nwiɔ, ɔlua ye anwunvoa ne ɛzɛlɛ beblebe ne duma nu ti a mekɛ ɛhye anu, me nee wɔ yɛ mu nwiɔ yɛtɛte aze. Ɔnkonle kɛ yɛ ɛkɛla baminli mgbanelɛ ati ɔ. Mekɛ bie dwule wɔ mekɛ mɔɔ azedɔlɛ ra la, wɔ mekɛ mɔɔ ɛtane ra la, Nyamenle kpale nu yele Israelma, ɔkpale nu ɔyele Jew, dekɛ Arabsma, zɛhae ekpunli nwiɔ ɛhye yɛɛ Nyamenle ɔkpale nu ɔyele bɛ a. Na Israelma, ɔlua duzu ati a Nyamenle kpale nu yele bɛ a? Ɔlua agɔnwolɛ ɛvalɛ mɔɔ ɛnee ɔla Nyamenle ɔ nee Abraham bɛ mu nwiɔ bɛ avinli la ati. Ɔlua ɛhye ati ɛnee Abraham ɔfɛlɛ Nyamenle Elohim. Israelma kɛ ɛnee bɛdabɛ noko bɛfɛlɛ Nyamenle duma ne le Elohim. Ɔboalekɛ zɛhae menli ɛhye mɔ Israelma ɔ nee Arabs mɔɔ le Islam mɔ, Ngramo ɛzonlɛma, bɛdabɛ bɛle menli bie mɔɔ bɛlie bɛdo nuhua kɛ Nyamenle ɔ nyunlu ɔ nee ɔ nzi, Nyamenle gyɛne biala ɛnle ɛkɛ. Ɔnva ne nwo nee Israelni anaa kɛ Arabni, Ngramoni ngyegyelɛ mɔɔ ɔhua, ɔnva ne nwo nee problem, ɔnva ne nwo nee ɛnlomboɛ, ɔnva ne nwo nee anwodolɛ mɔɔ ɛha sonla baka ne la. Zɔhane sonla ne, ɔlua kɛ yɛ Nyamenle ne mɔɔ ɔze la ngomekye ala a ɔze mu bieko mɔɔ ka nwolɛ ati ɔdaye ala yɛɛ ɔsu ɔfɛlɛ ye a. Ɔlua ɛhye ati a ɛnea Jewma ɔ nee Ngramo ɛzonlɛma a, bɛ tɛladeɛ ne le jalabia. Ɔle garment kɛmɔ yɛ deɛ ne yɛwula la. Ɛnea saa Bible ne ɛlɛda anwuma belemgbunli maanle ne nvoninli biala a, ɛkulo kɛ anwuma bɔvolɛma, kɛzi mɔɔ Nyamenle ɔda bɛ ali, Awulae Jesus Christ, kɛzi Bible ne ɔda bɛ ali la, kɛ bɛ nwo ɛziezielɛ ɔde la ɛn. Ɛnea bɛ mraalɛ a, Jewma mraalɛ, ɛnea Ngramoma mraalɛ a, bɛtɛkpale bɛ nwo anzɛɛ bɛtɛdale bɛ nwo ali. Na ansa na ɛbanwu Kramoni ralɛ bɔbɔ anyunlu maanle ne la, saa na ɔhua ngomekye. Ɔboalekɛ mekɛ biala yeziezie ɔ nwo voti dedee bɛdwu gyakɛ abo, na akee eza noko yeheda ɔ ti zo ɔ nee ɔ nyunlu. Ngakyile mɔɔ maa yɛnwu ye mɔɔ la Jewma ɔ nee Ngramoma ɛzonlɛ a le kɛ, Jewma ɛnee bɛsonle wɔ Jerusalem, wɔ synagogue, anzɛɛ ayia nu azua ne mɔ anu. Yɛɛ Ngramoma noko ɛnee bɛsonle wɔ boka ne azo. Ɛye zɛhae ekpunli nwiɔ ɛhye ɛfi ɛkɛ ne a, mɔɔ ɛha la a le Gentiles. Nyɛvolɛ kɛ medame ɔ nee ɛdawɔ. Awozonle ɛzonlɛma. Zɛhae Nyamenle nsa ɛhye mɔɔ ɔle Abraham Nyamenle, Isaac Nyamenle, ɔ nee Jacob Nyamenle, mɔɔ ɛke ne dapɛne ne Nyamenle ane Stephen Adom Kyei-Duah ɔkpakye nu ɔmaa yɛnwu ye kɛ, zɛhae Nyamenle nsa ɛhye, ko le nzule, ko le anwoma, yɛɛ ko noko le senle. Nyamenle nwiɔ ne, nuhua Nyamenle nwiɔ ne kpalɛ nu yele bɛ menli ɛdeɛ mɔɔ le Jewma ɔ nee Ngilamoma. Akee Nyamenle ko ne mɔɔ hale mɔɔ le bolɛ mogya Nyamenle anzɛɛ mogya bolɛ Nyamenle ne, ɛnee ɔdi kɛ ɔdaye noko ɔnyia ye ekpunli, ɔnyia ye menli, ɔnyia menli mɔɔ bɛdabɛ noko bɛbava ɛzonlɛ, bɛbava anwozolɛ, ɔ nee ɛzulolɛ, ɔ nee ɛnli ɛlilɛ bɛava bɛamaa ye la. Kulovolɛ mɔɔ ɛlɛnea me na ɛlɛtie me wɔ mekɛ ɛhye anu, debie mɔɔ mekpondɛ kɛ ɛsie nzonlɛ kɛmɔ ɛnɛ Nyamenle ane Stephen Adom Kyei-Duah ɔva ɔha la a le kɛ, Nyamenle ne mɔɔ me nee wɔ yɛ mu nwiɔ yɛsonle ye alehyenlɛ ɔ nee aledwolɛ biala, tɛ ye hwee a le yɛ. Ɔboalekɛ dɛba ne, ɛnee yɛle awozonle ɛzonlɛma. Dɛba ne, ɛnee yɛdi amammelɛ. Dɛba ne, ɛnee yɛyɛ ninyɛne mɔɔ ɔnsɛ ɔnfɛta. Dɛba ne, ɛnee yɛdi yɛ ninyɛne mɔ bɛ amammelɛ ɔ nee bɛ awozonle ninyɛne, yɛdie zɛhae ngyehyɛleɛ ne mɔ yɛto nuhua na yɛtu nwolɛ egyakɛ. Ɔlua ɛhye ati Nyamenle ɔrale vile yɛ. Yɛ nee Nyamenle avinli hwenle. Nyamenle arale vile yɛ kɛmɔ David ye mbusua ne mɔ bɛrale vile David na ɔlua Awulae ye ɛlolɛ bebelebe ne ati, ɔhakyile David na ɔlua David anwo zo eza ɔrestore Israel bɛ maanle ne anzɛɛ ɔliele Israel maanle ne ɔva ɔzie ɛkɛ. Ye ngilenu a le boni? Nyamenle lua David anwo zo na ɔhunle Goliath, ɔpɛle Goliath ati. Ɔlua ɛhye ati mogya bolɛ Nyamenle ne hanle kɛ, kɛmɔ ɔluale David anwo zo a Israel abusua ne bɛza bɛnyianle egyakɛ bɛgyinla zolɛ na ɔva ɔwulale ɔdaye Nyamenle ne ɔ nwo ye duma ne anu la, nyalɛ la ati, ɛnee zɔhane a ɔdaye mua ne ɔbara wɔ azɛlɛ ye azo. Zɛhae mogya bolɛ Nyamenle ne mɔɔ Bible ne ɛlɛda ye ali la a le Awulae Jesus Christ. Ye duma a le Awulae Jesus Christ. Christ rale wɔ yɛ ɛdeɛ nu. Ɔrale ɔlua me nee wɔ yɛ mu nwiɔ. Ɔlua kɛ ɛnee yɛ ɛdeɛ mɔ yɛmboka ɔ. Ɔlua kɛ yɛ ɛdeɛ mɔ ɛnee yɛmboka Nyamenle menli ne. Ɔlua kɛ yɛ ɛdeɛ mɔ ɛnee yɛle nyɛvolɛ. Ɔlua kɛ yɛhɔ yɛzonle Nyamenle gyɛne mɔɔ le awozonle ninyɛne, Nyamenle ngyikyi ngyikyi mɔɔ le kpɔvolɛ ne ɔ sa ngane ngane mɔ ati, yɛ nee Nyamenle yɛ avinli hwenle. Yɛayɛ a yɛle agbɔvolɛ wɔ Nyamenle anye zo. Na Christ rale wɔ me nee wɔ yɛ mu nwiɔ yɛ duma nu ti. Christ rale wɔ ngehanleɛ duma nu ti. Ngehanleɛ mɔɔ lɛ nwo zo kɛ wɔ ngyegyelɛ ne ɔvi wɔ abusua nu, ewule mɔɔ ɔlɛ nwo zo la, ayɛne bie, anaa kɛ wɔ gyima, agyalɛ mɔɔ ɛnyia, ninyɛne mɔɔ ngɔboɛ, ɛbɛlɛbɔlɛ ne, sonla baka ne mɔɔ yezɛkye la, ayɛne anzɛɛ sunsum ne bie yɛɛ ɔmɛnta ɔ nzi a. Christ rale wɔ zɛhae deɛ ɛhye ati. Yɛ mekɛ zo a yɛbaha ye ngehanleɛ anzɛɛ akeka akeka kɛmɔ Nyamenle ane Stephen Adom Kyei-Duah mekɛ biala ɔbɔ ye nolo na ɔmaa yɛ nye da ɛkɛ ne wɔ zɛhae ngehanleɛ ɛhye anwo la. Ɔlua ɛhye ati a Christ hanle edwɛkɛ bie kɛ ɔdaye yɛɛ ɔle adenle ne, ɔle nɔhalɛ ne, na akee eza noko ɔle ewie ne. Awie biala ɛngola ɛngɔ Egya ne ɛkɛ ne, saa na ɔdua ɔdaye Awulae Jesus Christ ɔ nwo zo. Kɛmɔ Christ le mogya bolɛ la ati a ɔrale wɔ sonla tebea nu, ɔrale wɔ nwonane nu, na ɔmaa ɔ nwo adenle, bɛyɛle ye ayakayakade, bɛbole ye, bɛbɔle ɔ sa nu pɛlɛngo, bɛfitole ɔ sa nu pɛlɛngo, bɛwɔle ɔ nvenle fa ko atwɛ, mogya vile ye sonla baka ne anu guale aze, na akee ɔmanle ɔ nwo adenle, bɛliele ye ngoane bɛvile ɔ sa nu. Kulovolɛ, me diema Philadelphia ra, me diema Christiannli mɔɔ ɛlɛnea me na ɛlɛtie me wɔ mekɛ ɛhye anu. Ɛnɛ Nyamenle ane Stephen Adom Kyei-Duah, eza noko ɔmaa yɛ nye la kɛ yɛnwunle ye kɛ Christiannli, saa ɛbayɛ Christiannli a, wɔ limit, ɛ ti kpula Awulae Jesus Christ. Kɛmɔ ralɛ mɔɔ ɔle yelɛ la, ɔdaye noko ɔ ti kpula ɔ hu la. Zɔhane yɛɛ kunli mɔɔ ɛle nrenyia ne, ɛdawɔ noko ɛ ti kpula Awulae Jesus Christ. Kɛmɔ Christ noko ati kpula ɛlolɛ Nyamenle ne. Christian mɔɔ le Christianity, Christian ɛzonlɛ, ɛngola ɛnyia egyakɛ ɛngyinla zo wɔ Arab maanle nu anaa kɛ Jewma bɛ maanle nu. Ɔboalekɛ zɛhae menli ɛhye mɔ bɛdeɛ aside God, anaa kɛ saa ɛye Nyamenle fi ɛkɛ ne a, bɛnlie Nyamenle ngakyile biala bɛnni. Ɔlua ɛhye ati, sɛ wɔ a wɔayɛ Kristianli, wɔnyia akwanya ne wɔ a wɔayɛ Kristianli a, bɔ ɛ nwo mɔdenle kɛ ɛnrɛcondemn zɛhae menli ɛhye mɔ. Ɔboalekɛ bɛ deɛ bɛle special, bɛle sononko. Duzu ati ɔ? Mɔɔ le bɛ bo ne yɛɛ ɛlolɛ Nyamenle ne ɔkpale nu ɔyele zɛhae menli ɛhye mɔ a. Na me nee wɔ yɛ mu nwiɔ, yɛdeɛ ɛnee yɛle nyɛvolɛ, yɛdeɛ ɛnee yɛnzɔ ho bie, yɛdeɛ mɔɔ ɛnee yɛmboka nwolɛ, yɛmmikye nwolɛ fee, ɔlua ɛlolɛ bie duma nu ti a me nee wɔ yɛ mu nwiɔ, yɛara yɛaboka Nyamenle ye menli ne a. Bible ne maa yɛnwu ye wɔ zɛhae afoa nu ɛhye, kɛmɔ Nyamenle a nee Stephen Adom Kyei-Dua ɔva ɔhanle la wɔ ɛkenle dapɛ anzɛɛ mekɛ bie mɔɔ ye ze yehɔ la kɛ, Nyamenle ye tumi ne yemɔ a le Awulae Jesus Christ. Nyamenle tumi ne yemɔ a le Awulae Jesus Christ. Na zɛhae tumi ne mɔɔ ɔle Christ ne, yemɔ yɛɛ ɔrale wɔ azɛlɛ azo a. Christ tumi mɔɔ le Nyamenle ye tumi, yemɔ yɛɛ ɔrale azɛlɛ azo a. Ɔlua ɛhye ati, sɛ ɛdawɔ noko wɔ a wɔavɛlɛ ɛ nwo Christian a, ɛnee duzu debie yɛɛ ɔdi kɛ ɔda ali wɔ nu a? Ɛnee ɔdi kɛ the power of Christ, mɔɔ le Nyamenle ye tumi ne, ɔda ali wɔ wɔ ɛbɛlabɔlɛ nu, wɔ ngyegyelɛ nu, ɔnvane ɔ nee tebea biala mɔɔ ɛwɔ nu la. Ɔdi kɛ ɛmaa ɛ nwo adenle ɛmaa Christ ye tumi ne ɔda ali wɔ wɔ nu. Ɔlua ɛhye ati biza ɛ nwo, sɛ zɛhae tumi ɛhye, mɔɔ le Nyamenle ye tumi mɔɔ le Christ la, wɔ a wɔayɛ Christian, na sɛ ɔnla ali wɔ nu a, ɛnee bu ɛ nwo mgbonda. Yɛ correction nwu ye kɛ nvonleɛ bie wɔ ɛ nee wɔ Nyamenle ne bɛ avinli. Saa tɛ Christ a, me diema mɔɔ ɛlɛtie me, me papa nee maame mɔɔ ɛlɛtie me wɔ ɛnɛ kenle ɛhye, saa tɛ Christ mmaleɛ mɔɔ ɔrale, saa tɛ ɛlolɛ bie mɔɔ ɔdwule me nee wɔ yɛ mu nwiɔ yɛ nwo zo a, anrɛɛ nea amammerɛ ɛtane ɛtane. Anrɛɛ nea bɛkyi ninyɛne mɔɔ ɛlɛyɛ. Anrɛɛ bɔbɔ saa ɛwole na saa ɛ ra ne le wuliravolɛ a, saa dɛba ne mekɛ zo, yɛ nenya nee yɛ nana mɔ anwo zonlɛ zonlɛ nu mekɛ zo a, anrɛɛ zɛhae kakula ɛhye, wuliravolɛ ɛhye, bɛbawula ye wɔ duba nu, bɛazi kokpula kɛ ɔbayɛ nzoka nzoka, bɛava bɛamaa bɛ anwo zonlɛ ne mɔ. Anrɛɛ zɛhae kakula ɛhye, saa na bɛyela, saa bɔbɔ wɔanwo anaa sɛ saa ɛ sa anaa kɛ kokobɛ ewule ɛhye ɔnyianle wɔ a, anrɛɛ nea nwolɛ amammerɛ, ɛbayɛ outcast, anzɛɛ bɛbaye wɔ bɛava bɛahɔ sua ne kandiba. Saa na ngyegyelɛ bie ando wɔ, anrɛɛ nwolɛ amammerɛ mɔɔ yɛ nenya nee yɛ nana mɔ anwo zonlɛ zonlɛsɛm ti, bɛbamaa wɔava nuhua la. Noko akee ɛnɛ, ɔlua Christ duma nu ti, wɔbia, wɔwula tɛladeɛ, wɔva chain bɔbɔ, wɔva wɔdo kɔmɔ, ɛlɛbɔ life, ɛlɛbɔ abɔfo, na saa ɔle dɛba ne mekɛ zo a, anrɛɛ biza ɛ nwo. Anrɛɛ zɛhae chain ne, anrɛɛ bɔnatile, ɛwɔlɛ bɔnatile yɛɛ bɛbava bɛasinla ɛ kɔme. Ɔlua duzu ati? Ɔlua ngyegyelɛ ne bie mɔɔ ɛwɔ nuhua la. Anrɛɛ bɔbɔ ɛwɔlɛ mogya yɛɛ bɛbahwihwi kɛ ɛva ɛnzɔne bie, ɛva ɛyɛ, anzɛɛ ɛwɔlɛ nwole bɛbahwihwi kɛ ɛva ɛyɛ aleɛ ɛli, amaa ngyegyelɛ ne mɔɔ ɛwɔ nuhua la, wɔavi nuhua. Zɛhae ninyɛne ɛhye mɔ yɛɛ ɛnɛ yɛ nuhua dɔɔnwo ne ala ɛva ɛwula Christian ɛzonlɛ nu. Kɛmɔ ɛnɛ Nyamenle a nee Stephen Adom Kyei-Dua ɔva ɔhanle na ɔva edwɛndolɛ ne ɔva ɔwula nuhua. Sɛ meannyia ɛlolɛ Nyamenle ne a, anrɛɛ ɔbava nieka yɛɛ ɔbara? Zɛhae akwanya ɛhye, zɛhae ɛlolɛ ɛhye mɔɔ ɛnɛ ɔlua Christ ati wɔ a wɔanyia la, saa tɛ Christ a, anrɛɛ ɔvi nieka yɛɛ ɔbara? Ɛnɛ yɛ nuhua dɔɔnwo ne ala ɛlɛbɔ yɛ nwo mɔdenle kɛ yɛbayɛ Sabbath keepers. Ɛnee yɛ nuhua dɔɔnwo ne ala ɛlɛbɔ yɛ nwo mɔdenle kɛ yɛbava folɛ yɛava yɛazie ɛkɛ ne na yɛava yɛazonle. Noko akee, saa ɛnle Jew-li a, kyɛkyɛ, forget, ye wɔ adwenle fi zo, ɛngola ɛmmɔ ɛ nwo nuhua, ɔnyɛ boɛ. Ɔlua ɛhye ati nea zɛhae menli ɛhye mɔ ɛnɛ, nea bɛ anwonziezielɛ wɔ Nyamenle ɛzonlɛ nu, nea bɛ subane ɔ nee bɛ egyakɛ ɛdudulɛ mɔɔ bɛlɛtudu wɔ Nyamenle ɛzonlɛ nu la. Kyɛkyɛ, tɛ kɛ Christian ɛzonlɛ ne Christ rale va maanle me nee wɔ yɛ mu nwiɔ yɛ duma nu ti. Gyakyi Jew ma, gyakyi Islam ma, maa bɛdabɛ noko bɛzonle bɛ Nyamenle deɛ ne, kɛmɔ Nyamenle mɛlɛbɛbo ne ɔkpale nu ɔyele bɛ la. Yɛbanea Revelation nwoma ne, ɔ ti 1, mgbakyelɛ ne 10 mɔɔ ɔkɔ la. Ɔse, Awulae kenle ne, sunsum ne rale me nwo zo, na mendele ɛnelɛ kpole bie le kɛ awiane tendenle la, kɛ ɔlɛtendɛ me nzi nehane, na se ɔ nee ayɛlɛyɛlɛ ɛha Nyamenle duma. Kɛmɔ mɛlɛbɛbo ne meva menganla, saa yɛka Awulae kenle ne a, yemɔ a le kenle ne boni? Ɔle gyima kenle mɔɔ Nyamenle ɔva ɔmaanle bɛ ɔlua azɛlɛ mɔɔ ɛnee bɛde zo, ɔle folɛ mɔɔ Nyamenle ɔva ɔmaanle gyima kɛ zɔhane kenle ne bɛva bɛzonle. Na emomu tɛ ɛdawɔ Christian, tɛ ɛdawɔ bozonle ɛzonlɛli, tɛ ɛdawɔ mɔɔ ɛnee ɛmboka zɔhane abusua ne anwo. Ɔboalekɛ saa mekɛ zo yɛɛ Nyamenle va zɔhane kenle ne ɔva ɔmaanle a, anrɛɛ Nyamenle dayɛ muala ne ɔbanlu ɔ nwo. Ɔboalekɛ zɔhane kenle ne yɛɛ yɛfa yɛtwe yɛ soloku a. Na ɔle kenle mɔɔ Nyamenle ɔva ɔmaanle gyima mɔɔ ɔle Abraham abozo amra. Ɔti 11 ne, ɔse, kɛlɛ mɔɔ ɛkɛnwu ye la wɔ buluku nu, na fa buluku ne kɔmaa asɔne nsu ne mɔ mɔɔ wɔ azua mgbole ɛhye mɔ azo la: Ephesus, Smyrna, Pergamum, Thyatira, Sardis, Philadelphia, yɛɛ Laodicea. Nyamenle maanle John ɔhɛlɛle zɛhae krata ɛhye. Na kakye nwu ye kɛ zɛhae asafo nsu ne mɔɔ le asɔne nsu ne mɔɔ Bible ne ɛlɛbobɔ bɛ aluma mɔɔ Nyamenle ɔziele John kɛ ɔva ɔhɔ ɔmaa bɛ la, yemɔ yɛɛ ɔle Nyamenle ye sunsum nsu ne a. Yɛbadoa zo wɔ ɔ ti 12. Ɔse, mengyakyile me nye kɛ mennea ahenle mɔɔ ɔlɛtendɛ yeahile me la, na menwunle ezukoa nvutuke kɛlaneɛ mmaka nsu. Zɛhae ezukoa nvutuke kɛlaneɛ nsu ne, kɛlaneɛ ne gyi ɛkɛ ne fa maa Nyamenle ye sonla ne. Na kakye nwu ye kɛ Nyamenle ye senle ne, ɔnyela awie. Kɛmɔ ɔyiale Moses wɔ kpɔkɛ ne anu, na ɔdendɛle wɔ senle nu la, zɛhae senle ne yeanyela kpɔkɛ ne, na bɔbɔ yeayela Moses. Nyamenle hanle kɛ ɔziele Jeremiah kɛ, meva senle ɛtɛfimanlɛ meva medua ɛ nloa a, kɔ na kɔkpakye nu na ka me edwɛkɛ ne. Na emomu ansaana Nyamenle senle ne ɔbayela sonla la, siane ɛtanle Sodom ɔ nee Gomorrah mekɛ zo. Wɔ mekɛ mɔɔ sonla amumuyɛ ɔvole ɔhɔle anwuma la, Nyamenle dwule aze na ɔmaanle ye senle ne rayelale Sodom ɔ nee Gomorrah. Ɔ ti 13 ne, ɔse, debie mɔɔ le kɛ sonla la gyi bɛ avinli. Ɔwula tɛladeɛ tendenle. Ɔwula tɛladeɛ tendenle mɔɔ dwu ye aze na yeva ezukoa nvutuke akye so yehyɛ ye avinli. Nwane sonla yɛɛ Bible ne ɛlɛka ɔ nwo edwɛkɛ wɔ ɛke zɛ a? Asoo Christ ne mɔɔ ɛnee ɔde aze, ɛnee ɔ nee John bɛde aze, mɔɔ ɛnee ɔle ye master, anzɛɛ ɔle ye kilehilɛvolɛ mɔɔ ɛnee ɔlɛsukoa la, asoo yemɔ anwo edwɛkɛ yɛɛ Bible ne ɔlɛka ye wɔ ɛke zɛ a? Ɔ ti enrinli le fufule nwɔhye kɛ boane ndɛkɛ, nwɔhye kɛ ezukoa tweaba, yɛɛ ɔ nye maa sɔ kɛ senle. Hallelujah. Kulovolɛ, nwane sonla yɛɛ Bible ne ɛlɛka ɔ nwo edwɛkɛ? Nwane sonla ɔ ti enrinli le fufule nwɔhye kɛ boane ndɛkɛ anzɛɛ boane nwo enrinli? Nwane sonla yɛɛ ɔ nyema ne ɔsɔ kɛ sɛnzɛne anzɛɛ ɔsɔ kɛ ewia? Nwane sonla yɛɛ Bible ne ɛlɛdɛ ye nvoninli ali wɔ ɛke zɛ ne yeava yeamaa? Ɔ ti 15 ne, ɔse, ɔ gyakɛ anwo ta kɛ ayera mɔɔ bɛdu nu na bɛhwi nwolɛ la, na ɔ ne dielie kɛ azule mɔɔ lua awolɛ zo la, na se ɛha Nyamenle duma. Ɛhye maa yɛnwu ye the three God, anzɛɛ Nyamenle nsa ne. Meamaa ɛrale fi ɛ nwo kɛ dapɛne mɔɔ ɛze la, Nyamenle ɛnee Stephen Adom Kyei-Duah ɛhile nuhua maa yɛnwu ye kɛ Nyamenle ne gua nu nsa yɛɛ bɛhanle bɛbɔ nuhua. Ko le nzule, ko le anwoma, ko noko le senle. Na Nyamenle ne mɔɔ ɔle nzule ne la yɛɛ Bible ne ɛlɛka ɔ nwo edwɛkɛ wɔ ɛke zɛ a. Ɛhye ati a Christ hanle edwɛkɛ bie kɛ, medame yɛɛ mele ngoane nzule ne, na mɔɔ ka nu bie la nzuhɔne ɛnyɛhu ye ɛlɛ. Ɔ ti 16 ne, ɔlɛ nwolɔra nsu ɔ sa fema ne anu, yɛɛ dadeɛ anye nwiɔ mɔɔ yɛ nna kɛ wowolo la za ɔ nloa nu. Ɔ nyunlu maanle ne ta kɛ ewia henlema sɛnzɛne. Na se ɛha Nyamenle duma. Ɛhye ati a wɔ mekɛ mɔɔ bɛwole Awulae Jesus Christ, nrɛlɛbɛvolɛ mra nsa ne, adenle boni azo a bɛlua zo a bɛvale bɛhɔle Awulae Jesus Christ ɛkɛ ne a? Bɛ follow star ne anzɛɛ bɛlua, bɛlile ɛwolɔra ne anzi. Na dadeɛ ne mɔɔ ɔza Christ anlunlu la le Nyamenle anloa edwɛkɛ ne. Ɔlua ɛhye ati, Christ ra la, Nyamenle edwɛkɛ ngome yɛɛ wɔalale nvoninli ali ɔva ɔmaa me nee wɔ yɛ mu nwiɔ a. ɛnrɛhola ɛnrɛva Nyamenle ngakyile biala ɛnrɛtoto Awulae Jesus Christ anwo. Nyamenle nsa ne, kunkye bɔbɔ yɛɛ yɛlɛda ye nvoninli ɔ. Nea kɛsi ɔ nwo zulolɛ ɛde, nea kɛsi ye tumi, nea kɛsi Bible ne ɛlɛda ye ali, na kɛ wɔava ye wɔatoto ababa nwo, na kɛ wɔava ye wɔatoto bolɛ nwo, na kɛ wɔava wɔatoto nyevile bozo nwo. Kulovolɛ, ɔba ye kɛ ɛlɛyɛ zɛhae ninyɛne ɛhye a, kɛsi wɔ adwenle se wɔ ɛ, ɔle aholoba, ɔle anianmɔho, ɔle insult yɛɛ ɛlɛka wɔatia ɛlolɛ Nyamenle ne a. Ɔti 15 ne, menwunle ye la, mepɛle mefinle ɔ gyakɛ anu kɛ asɛɛ mewu la, na ɔvale ɔ sa fema ne ɔdole me nwo zo, na ɔzele me kɛ, mmazulo, maa me a mele alumua nee awieleɛ ne a. Mbɛlɛbɛbo ne dɛba ne, wɔ mekɛ mɔɔ ɛnee yɛwɔ awozonzonlɛ nu a, ɛnee yɛmaa yɛ nwo zo. Ɛnee sɛnbie kɔdie ayile a, ee, medame melie nrɛlane ayile, melie dadeɛ ayile, melie toba ayile, melie tua ayile, yɛfa yɛmaa yɛ nwo zo. Yɛmaa yɛ bati zo kɛkɛndɛnn. Noko akee ɛnɛ, nea wɔ Nyamenle, nea kɛsi mɔɔ ye kpole de, nea kɛsi mɔɔ ye tumi ne de, nea kɛsi mɔɔ ɔsi ɔde bedevinli na ɔtɛlɛ na ɔ nwo yɛ zulolɛ la, ɛnɛ wɔ a wɔayɛ Kristianli. Noko akee sulosulo, kakae yɛɛ bɛlɛfa bɛanwunwula. Awulae ɛnwu me nee wɔ yɛ mu nwiɔ yɛ anwunvɔne. Ɔlua ɛhye ati a ɛnɛ ɛsɔfo ne bie, pastor ne bie ɛhɔlie ayile. Ye edwɛkɛ a le kɛ nyamezonlelɛ le gyima bie mɔɔ ɔyɛ se, mɔti sɛ wɔammɔ ɛ nwo bane a, ɛnee wɔ aze ɛdɔlɛ nu ɛ. Ɛhye le ɛzelekɛ edwɛkɛ. Ɛhye ati a wɔhɔ wɔdwane occult na wɔva nwolɛ ngɛba wɔva wɔdo ɛ sa. Kulovolɛ, ɛhye ɛnle Kristianli kpalɛ. Ɔlua ɛhye ati nea wɔ asɔne ne mɔɔ ɛkɔ la. Amaa kenle bie, yeanva nvonle anzɛɛ yeanva azedɔlɛ yeanva yeammaa wɔ. John azedɔlɛ mɔɔ ɔdɔle wɔ mbutulie nu, ɔdɔle Christ agyakɛ azo la, le ye before ɔ nee ye after, ɔle ye azubɔlɛ. Ɔlua ɛhye ati, wɔ mekɛ mɔɔ bɛbabɔ wɔ azu, wɔ mekɛ mɔɔ bɛbanloma wɔ wɔ nzule ne anu la, ɔle wɔ ewule. Ɔle wɔ ɛtane kɔsɔɔti abozo ekyikyilɛ. Na wɔ mekɛ mɔɔ bɛbaye wɔ bɛavi nzule ne anu la, ɔle wɔ ɛbɛlɛbɔlɛ fofolɛ, yemɔ le wɔ after. Zɔhane mekɛ ne, wɔyɛ abɔdeɛ fofolɛ. Mediema, saa tɛ Nyamenle, saa tɛ Christ a, anrɛɛ amammelɛ ne bie baze wɔ kɛ anzɛɛ kɔmenle ne bie, ɛsɔfo ne bie, nsinli bie baze wɔ kɛ ɔlua ngyegyelɛ, ɔlua ewule, ɔlua amaneɛ nee problem mɔɔ ɔlɛ nwo zo, ɛnlomboɛ mɔɔ ɔlɛ nwo zo la ati, ɛnee zɔhane di afɔtɔ ɛhye, di afɔtɔ ɛyɛ bako ɛhye. Na meme zolɛ komi a, na emomu meano nzule. Ɛ nye ka ɛ nwo zo la, ɛnee ɛ nye ɛdudu ɛyɛ agua ɛ sa nu. Yɛda ɛlolɛ Nyamenle ne ase kɛ yɛ mekɛ zo, yɛzoa Stephen Adom Kyei-Duah Nyamenle ane yeva yɛra yɛ mekɛ zo a, ɔlɛkɛhile yɛ ɛkɛ, yɛ zɛhae nɔhalɛ ɔ nee ngoane edwɛkɛ ɛhye a. Ɔboalekɛ sɛ tɛ ɔdaye a, anrɛɛ nieka yɛbade a, anrɛɛ still yɛtɛde aze wɔ Christian ɛzonlɛ nu, wɔ Christ anu, wɔ mekɛ mɔɔ yɛtɛde avɔnvɔnle. Awulae ɛnwu me nee wɔ yɛ mu nwiɔ yɛ anwunvɔne. Ɔti 18 ne, ɔse, maa me a mele teasenli ne a, menwule, na kɛkala mede aze dahuu. Melɛ ewule nee ɛbolɔ sanvɛne. Hallelujah. Sɛ Christ lɛ ewule ɔ nee ɛbolɔ sanvɛne a, ɛnee wɔ ngyegyelɛ a le duzu? Duzu ati a wɔ ngyegyelɛ mɔɔ lɛ nwo zo? Duzu ati a amaneɛ mɔɔ lɛ nwo zo? Duzu ati a wɔ gyima mɔɔ ngɔ boɛ? Duzu ati a awolɛ mɔɔ ɛnwo? Duzu ati a wɔ adendulɛ ɛha amozi? Wɔ anyunlunyelɛ ɛha amozi? Wɔ ngɔzo ɛha amozi? Duzu ati a ɛ mma kɔ sukulu a, mekɛ biala bɛfeli a, ɛnwu ye kɛ Awulae Jesus Christ yɛɛ ɔ sa biti nuhua na ɛndu ɛmɛla ɔ gyakɛ abo a, na akee emomu ɛkɔ ɛleka mɔɔ ɔnni kɛ ɛkɔ. Ɛfa ɛ ti ɛfa ɛkɔwowula awolɛbo. Ɛfa ɛ ti ɛfa ɛkɔwowula makamaka-bo. Ɛfa ɛ ti ɛfa ɛkɔwowula awoka-bo. Ɛhye mɔ ɛnhyɛ Awulae Jesus Christ ye duma ne anyunlunyelɛ. Ɛnea ɛzonlelɛ mɔɔ yera wɔ azɛlɛ ye azo a, Christian ɛzonlelɛ angomekye ala, yɛnva respect, yɛnva ebule, yɛnva yɛmmaa yɛ Nyamenle ne a. Ɛnea Arabs ma, ɛnea Islam, ɛnea Jew ma, ɔ nee ɛzonlelɛ ngakyile mɔɔ ɛha la, biala fa ebule sononko ɔfa ɔmaa Nyamenle ne. Noko akee yɛmɛ Christians ma, yɛdayɛ mɔɔ yɛnfɛta bie mɔɔ ɔle ɛlolɛ mgbane a yedwu me nee wɔ yɛ mu nwiɔ anzɛɛ wɔadwu me nee wɔ yɛ mu nwiɔ yɛ nwo zo a, yɛle Ghana ma anzɛɛ Ghanaians, noko akee yɛva Christ duma ne, yɛkyikyi Ghana duma ne yɛvi yɛ nwo zo, na yɛvɛlɛ yɛ nwo as Christians. Duzu ati a akee yɛnva ebule yɛnva yɛmmaa yɛ Nyamenle ne ɛ? Kulovolɛ, Ɛnɛ, sɛ fɛlɛkyevolɛ bie hɔle nyevile zo, na sɛ yeangye fɛlɛ a, ɛnee ɔse nzɔ bie, nyevile bozonle ne ɛva ye a, mɔti ɔdi kɛ bɛkɔ bɛyɛ nwolɛ amammelɛ. Me diema, ɛhye mɔ kɔsɔɔti ngile ebule mɔɔ yɛfa yɛmaa yɛ ɛlolɛ Nyamenle ne a. Nea kɛ selɛ bie ɛbuke ye ɛlɛka zo, yeva yehile ɔ ra kɛ ezukoa nvutuke, ezukoa cedis, dollars, ɔ nee euros, ezukoa ngakyile kɔsɔɔti, ɔ nee nwolɛ sanvɛ, ɔboka azɛlɛ ne mmagyapade kɔsɔɔti, nwolɛ ngɛnlatɛ. Saa ɛdawɔ yɛɛ ɛze ɛbuke zɛhae ninyɛne ɛhye mɔ, eza wɔ kɛ ɛdawɔ yɛɛ ɛdi agya, ɛdawɔ zɛhae ninyɛne ɛhye mɔ kɔsɔɔti le wɔ deɛ a, duzu ati a saa ɛhyia gold nwo a, duzu ati a saa ɛhyia ezukoa nvutuke nwo a, ɛngɔ selɛ ne anzɛɛ ɛngɔ ɛze ɛkɛ ne, na ɛngɔ ɛmmiza bie, na akee emomu ɛkɔto anwuma etu, na akee emomu ɛkɔbɔ ayɛnema somolɛ, na akee emomu ɛse kɛ nzɔ bie, ɔle wɔ abusua ngyekyeleɛ duma nu ti a ɛlɛfa zɛhae anwongyelelɛ ɛhye anu a. Awulae ɛnwu me nee ɔ yɛ mu nwiɔ yɛ anwunvɔne. Ɛnɛ Christian ɛzonlɛ ɛhakyi manzonlɛ ɛhwonlɛ. Nea bɔbɔ bɛdabɛ mɔɔ sɛbe o bɛno wii, bɛtwe wii la. Wɔ mekɛ mɔɔ Kofi bahwe, o Kwame pass me, ɛnee ɛka kɔ pass, ɛnee ɛka pass, bɛ pass pass. Kɛ bɛdabɛ mɔɔ bɛno akpeteshie anzɛɛ bɛno kutuku noko la, bɛdabɛ noko bɛ agɔnwolɛ ɛvalɛ ne ɔto ɔkɔ ɛlɛ. Tɔmɔlɛ ko ne anu ala yɛɛ bɛno a. Kanrɛlɛ ko ne anu ala yɛɛ bɛ muala kɔsɔɔti bɛfa bɛ nloa bɛfa bɛno nuhua. Na yɛdayɛ Christians mɛ, yɛdayɛ mɔɔ yɛva Awulae Jesus Christ, Nyamenle bedevinli ɛhye duma yɛva yɛdo yɛ nwo zo la, ɛnɛ, siane bie angɔ asɔne sua nu yeanvinde. Siane bie andudu gyakɛ yeangɔ asɔne yeamma. Ɔ bo nee ɔ ye ɛnga bieko because ɔhɔ la, ye sɔfo nze ye kɛ ɔ ye yɛɛ ɔlɛyɛ la, ɔlɛyɛ ye a. Anzɛɛ ye maame yɛɛ ɔlɛyɛ ye a. Anaa kɛ ye busuanli bie, ɔ gɔnwo bie, ɔ diema bie yɛɛ ɔlɛyɛ ye a. Ɛnɛ, pushi pushi, Martin kɛ zɛne, ɛhɛn, sonla ɛhye mɔɔ ɛhɔ la, anzɛɛ sonla ɛhye mɔɔ ɔlɛfɛlɛ la, ɛnee bɛ mu nwiɔ bɛdendɛle nu, ɔbakɛ ɔ nee ɔ nwo sonla kpalɛ. Wɔanea bɔ yelie wɔ kyɛlɛ ne anzɛɛ yelie wɔ anyunlunyelɛ. Abotile ne mɔɔ Nyamenle ɛva ɛkpole wɔ la, wɔanea bɔ yelie, yeva yevi ɛ sa nu. Kɛ ɔlɛkɔ zo wɔ Christian ɛzonlɛ nu la, ɔle anyangba ɔfa ɔmaa me nee ɔ yɛ mu nwiɔ. Verse 19 ɔse, zɔhane ati, kɛlɛ ninyɛne mɔɔ wɔnwu bɛ la, ninyɛne mɔɔ wɔ ɛkɛ, nee kɛkala, nee mɔɔ li ɛhye mɔ anzi bara la amuala. Nwɔlera nsuu ne mɔ mɔɔ ɛnwu bɛ la me sa fuma nu ye anu, nee ezukoa nvutuke kɛlaneɛ maka nsuu ne abo aleɛhye. Nwɔlera nsuu ne a le asɔne nsuu ne, Nyamenle soavolɛ ne mɔɔ yɛ kɛlaneɛ maka nsuu ne mɔ a le asɔne nsuu ne. Hallelujah. Na se ɛha Nyamenle duma. Zɛhae Nyamenle mɔɔ Bible ne ɛlɛka ɔ nwo edwɛkɛ, mɔɔ se ɔ nye sɔ kɛ ewia, ɔ nye ne ta, ɔ nyunlu maanle ne ta, mɔɔ sɛbe o, ɔ deɛ maa yɛnlea ewia ne bɔbɔ mɔɔ yɛ nye dua la. Asoo ɛbahola wɔanlea ɛ hu yeayɛ boɛ? Nea kɛsi mɔɔ Christ, ɔ nye sɔ kɛ senle, ɔ nye ta, ɔ nyunlu ta kɛ ewia. Fane nyɛ yɛɛ zɛhae Nyamenle ɛhye, asoo ɔbahola yeadɛnla aze, yeayɛ dinn, yeamaa ayɛne bie ara aye wɔ awodeɛ? Asoo ɔbahola yeayɛ possible kɛ Christ banlea wɔ, yeamaa ayɛne afiti ɛ sa nu, na akee wɔ sɔfo aze wɔ kɛ bɛbɔ ɛ sa nu tokolo, yemɔti ezukoa ɛngyinla ɛ sa nu a? Ɛhye le aholoba ɛbɔlɛ wɔ Awulae Jesus Christ anyunlu. Nea kɛsi ye tumi ne de. Ɛhye ati saa ɛte zɛhae edwɛkɛ ɛhye mɔ bie a, nwu ye kɛ ɔle mɛlɛbɛla, ɔnle edwɛkɛ mɔɔ ɔle Christ muala ne ye adenle zo a, anzɛɛ ɔnle edwɛkɛ mɔɔ Christ dɛ muala ne ɔva ɔhanle a. Ɛnea zɛhae nwolɛra nsuu ne le Nyamenle ye asafo. Kɛlaneɛ nsuu ne le Nyamenle ye asafo nsuu ne. Nwolɛra nsuu ne le ye bɔvolɛma. Akee senle ne mɔɔ le candle ne le ye bɔvolɛma. Ɔdi kɛ Nyamenle ye asafo ne ɔsɔ. Ɔdi kɛ zɛhae candles mɔɔ le kɛlaneɛ ne mɔɔ le senle ne, ɔdi kɛ ɔsɔ. Yemɔ a le asafo ne ɛnyinlɛ. Ɔboalekɛ ye zolɛ mɔɔ ɛlɛsɔ la, yemɔ a le asafo ne ye ɛkpazilɛ mɔɔ alehyenlɛ ɔ nee aledwolɛ biala ɔkpazi la. Nea Philadelphia alehyenlɛ ɔ nee aledwolɛ biala kɛsi ɔsi ɔkpazi. Kɛsi Nyamenlema fofolɛ bɛsia bɛba na bɛaba bɛboka zɛhae abusua ɛhye anwo. Yɛbahɔ Revelation 3 verse 7. Yikile nwoma ne, ɔ ti 3, mgbakyɛ nu 7 ne, ɔse, kɛlɛ Ɛhye kɔmaa Philadelphia asɔne ne, Nyamenle soanvolɛ ne, nrɛlaleɛ ɛhye vi nwɔnzɛnwɔnzɛnli ne mɔɔ le nɔhalɛ ne ɛkɛ. Yemɔ a le belemgbunli David, yemɔ a le belemgbunli Sanvɛ ne a, David Sanvɛ ne a. Ɔto nu a awie ɛmmuke, yɛɛ ɔbuke a awie ɛndo nu. Zɛhae nrɛlaleɛ ɛhye a Nyamenle ɔva ɔzoanle ye kpɔmavolɛ a, mɔɔ ɔle ye bɔvolɛ. Nɔso nzɛne bie, ɔnva ne nee wɔ ngyegyelɛ mɔɔ ɛwɔ la. Saa Nyamenle to nu a, awie biala ɛngola ɛmmuke. Ɔboalɛ kɛ wɔva ɛ nwo wɔva wɔbɔ David ye abusua ne, wɔva ɛ nwo wɔva wɔwula David ye mgbalaboa ne anu. Ɔse, meze mɔɔ ɛyɛ la, meze kɛ wɔ tumi le ekyi bie, noko wɔli me ngilehilelɛ zo, wɔli nɔhalɛ wɔmaa me. Tie, menli ekpunli ekyi ne mɔɔ le Satan ɛdeɛ alanema ne mɔɔ kile kɛ bɛle Jew ma noko bɛnle Jew ma la, mebamaa bɛarabu ndwɛlɛ wɔ ɛ nyunlu, na bɛ muala bɛanwu kɛ mekulo wɔ. Hallelujah. Ɔlua kɛ wɔli nɔhalɛ wɔva wɔmaa Nyamenle. Ɔlua kɛ wɔbɛlɛ ɛ nwo aze, bɔbɔ sɛ wɔ tumi le ekyi. Ɔlua kɛ wɔli Nyamenle ngilehilelɛ zo. Nea kɛzi mɔɔ Nyamenle anle Stephen Adom Kyei-Duah ye ɛbɛlabɔlɛ, ye asetɛnla nu, ye Nyamenle zonlɛ, ye gyimalilɛ ne ɔlɛto yeahɔ ye. Ɔlua kɛ ɔbɛlɛle ɔ nwo aze la ati. Ɛhye ati a, ɔnva ne ɔ nee mɔɔ X-ray, ɔnva ne ɔ nee mɔɔ lab test, ɔnva ne ɔ nee mɔɔ doctors ma bɛdeclare la. Nyamenle ti, debie biala bayɛ possible. Ɔlua Christ duma nu ti, ɔnva ne ɔ kɛ wɔangɔ school. Sɛ ɛboka zɛhae abusua ɛhye a, ɛbakpogya. Kɛzi mɔɔ Nyamenle yekpogya anzɛɛ yemaa Stephen Adom Kyei-Duah Nyamenle anle. Sɛ ɛdɔ noko ɛbɛlɛ ɛ nwo aze, ɛyɛ tieyɛ, ɛmaa Nyamenle edwɛkɛ ne, ɛdi Nyamenle ye ngilehilelɛ zo a, kɛ Nyamenle ɔdaye noko ɔbayɛ wɔ la. Ɔti 9 ne ɔse, tie. Menli ekyi ne, anzɛɛ menli ekpunli ekyi ne, mɔɔ bɛle Satan ɛdeɛ, mɔɔ bɛnle Jew ma noko bɛfɛlɛ bɛ nwo kɛ bɛle Jew ma la, kɛmɔ ɛnee Bible ne anzɛɛ mɛlɛbɛbo ne menva menga la. Yɛle menli ne bie mɔɔ bɛfɛlɛ bɛ nwo Christians ma, noko akee bɛnle Christians ma. Zɛhae menli ɛhye mɔ, bɛ nyia azua ne mɔ yɛɛ Bible ne ɔka ye kɛ ɛkɛ ne le Satan nyia azua. Ɔlua ɛhye ati, nea wɔ asafo mɔɔ ɛwɔ a, nea ɛleka mɔɔ ɛkɔ wɔ asɔne, duzu ngehanleɛ, duzu edwɛkɛ yɛɛ ɔvi ɛkɛ ne ɔfinde a. Na zɛhae menli ɛhye mɔ kɔsɔɔti, Bible se bɛba bɛabu ndwɛlɛ wɔ ye ɛdeɛ ne anyunlu, mɔɔ ɔle ye kpɔmavolɛ. Kɛmɔ ɛnɛ me nee wɔ yɛ mu yɛto yɛ nye yɛnea a, ewiade kɔsɔɔti, ɛsɔfoma asɛ bɛ muala kɔsɔɔti, bɛlɛba Philadelphia nu. Ɛhye maa yɛnwu nɔhalɛ mɔɔ ɔwɔ Nyamenle ye edwɛkɛ ne anu a. Ɔlua mɛlɛbɛ nwo aze mɔɔ Stephen Adom Kyei-Duah Nyamenle anle ɔbɛlɛ ɔ nwo aze a, ɔva ɔmanle ɛlolɛ Nyamenle ne la. Ɔti 10 ne, ɔse, kɛmɔ wɔli me edwɛkɛ zo, wɔnyia abotane la, ngyegyelɛ kpole ne mɔɔ ɛlɛba ewiade ara azo menli kɔsɔɔti wɔ azɛlɛ ye azo anlea la, mebaye wɔ meavi nu. Ɔnrɛhyɛ na mara, mɔɔ ɛlɛ la, sɔ nu boɛ, amaa awie ankpodi wɔ kunlim ahyɛlɛ deɛ ne anvi ɛ sa nu. Hallelujah. Ɔlua kɛ wɔli me ngyehyɛleɛ zo. Ɔlua kɛ wɔli me mɛla zo. Ngyegyelɛ ɔ nee sɔneɛ ne mɔɔ ɔbara wɔ ewiade ne anu la, bɔbɔ ɛde ewiade ne anu bie, anzɛɛ ɛde azɛlɛ ye azo a, ɛmmoka nwolɛ. Ɛnɛ nea ngyegyelɛ mɔɔ ɛlɛkɔ zo. Corona mekɛ nu, medie medi kɛ zɔhane mekɛ ne yɛɛ The Voice of God, Stephen Adom Kyei-Duah, ye edwɛkɛ mɔɔ ɔhanle a ɔdɔle wɔ ahonle zo, ɔmaa ɛyɛle dɔle wɔ azule nu la ati a, ɛdawɔ noko ɛnwu Philadelphia asafo ne, na ɛva ɛ nwo ɛbɔ afɔle, ɛhu ɔ sonla baka ne, ɛva ɛmanle Awulae Jesus Christ a. Sɛ ɛnɛ wɔara wɔayɛ Philadelphia ra, sɛ ɛnɛ wɔara wɔayɛ David abusuanli, sɛ ɛnɛ wɔara wɔayɛ Awulae Jesus Christ ɔdaye muala ne ye ɛdeɛ nu deɛ a, ɛnee nea ɛleka mɔɔ ɛgyi la, biala mɔɔ ɛlɛ la, maa ɛ nye ɛzɔ. Be content with what you have. Biala mɔɔ ɛ sa zɔ ɛ nwo la, maa ɛ nye ɛzɔ na ɛ gɔnwo, ɛ diema, awie ne bie amma na yeannie wɔ abotilɛ ne yeanva yeanvi ɛ sa nu. Awulae ɛyila wɔ, ɔziezie wɔ, ɔboka wɔ, na akee eza noko, dahuu ɔ nee dahuu biala, ɔmaa wɔ Christ adwenle ne, amaa ngoane edwɛkɛ ne mɔɔ Nyamenle anle Stephen Adom Kyei-Duah ɔlɛfa yeamaa yɛ alehyenlɛ ɔ nee aledwolɛ biala, ɛdawɔ noko wɔadie, wɔade wɔ bo, wɔanwu nwolɛ gyakɛ dudulɛ nɔhalɛ nu mɔɔ ɛbadudu na wɔazonle Christ ne nɔhalɛ nu. Awulae ɛyila wɔ ɛnɛ ɔ nee kenle ne awieleɛ. Me duma a le Adiema Patrick Blay Ɛvonla. Yɛhɛlɛ bɛ ɔyɛ Awulade ehulolɛ zo a, Dapɛne bieko, yɛbaza yɛayia. Bye bye.